Muoz-doic janx hnamv, yie mbuo gengh janx hneiv duqv buangh muoz-doic yiem Leiz Zingh gorngv mienh waac Đài Phát thanh Truyền hình Luoqc Saengv. Naaiv mbaeqv Leiz Zingh gorngv Iu-Mienh waac gorngv nzuonx fun-niv deic-hlang zoux guoqv diuh sic. Leiz Zingh duqv phát sóng bieqc thứ sáu lungh hei, mbuo muoz-doic jiex mbuo zipv mangc Leiz Zingh oc. Muoz-doic aac, zoux sic gorngv phong trào phí đấu weic Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp chui bun zoux sic. Yiem camv jiex Hội Phụ nữ bản Cái Siec Ba Hà huyện zungv chui bun hội viên aengx hoqc longc qaqv bieqc zoux, jauv jienv zoux duqv bun biouv hlang. Yienh yiem gorngv phong trào aav loqc duqv Hội Phụ nữ Siec mangc taux mbaeqv phong trào phụ nữ tengx laanh daaih phát triển kinh tế, jaiv ngorc jaiv jomc. Jiex naaic mbaeqv zungv gorngv buonc zoux sic baengh dangh nyouz nyanc, khẳng định phụ nữ nyei buonc sic yiem ganh wuov mienh jauv triều đình. Doic 110 hội viên chi hội phụ nữ yiem Làng Quỳ Làng mbaeqv yienh điển hình tiêu biểu yiem phong trào phụ nữ tengx laanh daaih phát triển kinh tế wuov mienh jaiv jomc baengh orn yiem bản Cái Siec. Jiex phong trào naaiv mbaeqv zungv gorngv buonc dorh Làng Quỳ Làng benx yietc làng cuotv zuangx nanv gorn bieqc phát triển kinh tế yiem Siec. Da'yietv mbaeqv gitv jienv zoux sic mô hình biauv nzengc hun nzueic. Taux ih zanc gorngv wuov mienh hội viên phụ nữ yiem làng zaangc zungv zuangx duqv 95 ha gueix pi. Dangv naaiv buonc gueix pi zungv maaih camv wuov mienh maaiz duqv nzangv ceix duqv biauv hlang longc nzueic. Dorh Hoàng Thị Mấy naaiv wuov mienh yiem Làng Quỳ Làng zungv gitv borqv zuangx gueix pi duqv jiex 10 hnyangx naaiv. Dangv 2 waanc gueix pi yiem daauh buonc cuotv zuangx taux ih zanc duqv 4 waanc taux 5 waanc. Zoux sic pitv ndiangx-nquaah normh fai goic guoqv diuh gueix pi daaih maaic siou nyiemc benx biouv hlang bun dorh Mấy naaiv wuov mienh. Yiem 2018 hnyangx dorh Mấy mbuo naaic maaic duqv yiem norm zorng maaih 2 waanc gueix pi, siou nzuonx maaih 700 jiuc nyaanh. Dangv naaiv buonc siou nzuonx dorh Mấy zungv maaih zinh daaih ceix siang-biauv longc nzueic, jauv maaiz guoqv nyungc ga'naaiv jaa-dingh, goux mangc gu'nguaaz maiv doqc sou. Dangv 2017 hnyangx taux ih zanc dorh naaiv wuov mienh aengx cimv zuangx cuotv jangv gueix pi, maaih 3 waanc gueix pi coqv siang-zuangx. Ih zanc naaiv buonc ndau zingx dorng phát triển longc, jauv zungv mangc oix maaih giá trị kinh tế hlang bun wuov mienh yiem camv taux. Từ trước kia chưa bán đồi nhưng mà vẫn tỉa thường xuyên để Yie mbuo zungv zuangx gueix pi lauh nyei aqv. Fih ndaangc mbaeqv mv gaengh nzuonx ndau zoux mbuangz mbaeqv zungv zuangx. Ih zanc naaiv caux naaiv daaih zoux mbuangz mbaeqv yie zungv gan diex maac zuangx. Fih ndaangc mv gaengh maaic duqv mbu'ziex mbaeqv zungv pitv ndiangx-nquaah normh maaic zungv fu-sux duqv ganh wuov mienh. Yiem hnyangx cuotv jiex maaic duqv norm zorng mbaeqv zungv maaih zinh daaih ceix biauv yiem. Ih zanc aengx cimv zuangx daaih phát triển kinh tế bun cuotv deix. Để sau này cho phát triển tương lai. Buatc duqv camv wuov mienh yiem Làng Quỳ Làng phát triển kinh tế benx biouv dangv gueix pi. Yiem 2012 hnyangx dorh Triệu Thị Phấy naaiv wuov mienh zungv cuotv zuangx daaih goiv yienc 1 ha buonc ndau zuangx ndiangx-ndoih, ga'maeqc duqv benx biouv hlang jiex zuangx gueix pi. Gan nqaang hitv zuangx goux mangc dorh Phấy buatc gueix pi mbaeqv yietc nyungc ndiangx-zuangx fu horpc doic ndau touv yiem deic-bung. Naaiv nyungc ndiangx-zuangx mbaeqv maaih ndiangx-nquaah da'yietv mbaeqv bun youh camv doic yiem ganh deic-bung ga'lengh. Yiem 2015 hnyangx dorh Phấy zungv aengx cimv zuangx cuotv jangv tim maaih 2 ha gueix pi. Ih zanc naaiv buonc ndau zungv siou nzuonx dangv buonc pitv ndiangx-nquaah normh daaih maaic. Hnyangx daauh 2019 hnyangx dorh Phấy naaiv wuov mienh siou nzuonx maaih 600 jiuc nyaanh dangv siou gueix pi nzuonx yiem 8 hnyangx. Yie zungv zuangx gueix pi duqv i buo norm zorng, maaic daaih ceix biauv jaax bun gu'nguaaz maiv doqc sou. Yie zungv aengx cimv zuangx tim daaih bun siou nyiemc bun ganh wuov mienh. Mv zeiz kungx phát triển kinh tế dangv buonc zuangx gueix pi, mbaeqv camv hội viên phụ nữ zungv cuotv zuangx cuotv nyaanh daaih zoux dorngx wuom gueix pi yaang jaax fu-sux bun nhu cầu yiem deic-bung. M'Gux Sâm Thị Ngeln naaiv wuov mienh yiem Làng Quỳ Làng mbaeqv yienc yiem gorngv wuov mienh cuotv zuangx yiem buonc koi benx hun wuom gueix pi yaang. Buatc duqv phong trào zuangx gueix pi mv zeiz kungx yiem Siec mbaeqv yiem deic-bung huyện phát triển siemv. Yiem hitv ndiangx-yaang aengx hạn chế mbaeqv mienh maanh zuqc mienh maaiz gorngv deic-bung ga'lengh. Nyaanh gorn maaiz hlang mv hiuv duqv gorn-baengc maengh, mbaeqv M'Gux zungv quyết định longc ganh nyei hun daaih zoux gueix pi yaang. Daauh buonc mbaeqv zungv zoux benx gueix pi yaang bun ganh wuov mienh, gan nqaang cingx zoux daaih maaic bun gorngv wuov mienh oix maaiz. Taux ih zanc, M'Gux mbuo naaiv wuov mienh zungv maaih hun zoux gueix pi yaang, yietc hnyangx maaic cuotv maaih 40 waanc gueix pi yaang duqv tiêu chuẩn. Siou nzuonx maaih 300 jiuc nyaanh yietc hnyangx bun M'Gux mbuo naaiv wuov mienh. Ga'hlen naaic mbaeqv buonc hun wuom gueix pi yaang zungv douc gong zoux aqc loqc bun camv laanh mienh yiem deic-bung dorh buonc siou nyiemc dangv 3 taux 5 ziouc nyaanh yietc laanh mienh nyei haaix nyieqc. Cái này thì được nhiều tiền hơn, xong cô về nhà cô làm. Cũng không biết họ kinh nghiệm cái gì, như thế nào đâu, cứ mua săn nền xong thì mua bầu này, mua bầu này về. Buatc ninh mbuo wuom guoqv-pih hnangv naaiv mbaeqv zungv maaih zinh camv nyei, yie zuqc nzuonx daaih zoux. Hitv yie zoux duqv hun hnangv naaiv daaih mbaeqv maaiz mbouh loz zorqv ndau daaih cingv mienh zoux hlaax yaang daaih zoux benx guoqv-pih yaang. Naaiv mbaeqv ba'lienh muoz-doic yiem laangz zaangc hnangv ninh mbuo mv maaih gong zoux nduov zunv taux daaih zoux, fai mv maaih gauh yaang mbaeqv nduov mbuo zunv taux daaih maaiz. Dangv hitv zoux mbouh naaiv mbaeqv zungv maaih siou nyiemc gauh hnangv, haaix hnyangx zungv maaih siou nyiemc. Hơn chục năm mới có, xong không có rồi, hết rồi mà. Từ lúc cô lại học được ươm bầu đấy thì cô thấy thu nhập cao hơn. Mv zeiz kungx yiem chi hội phụ nữ yiem Laangh Quy Laangh mbaeqv yiem phong trào thành làng phát triển kinh tế huov mienh, jaiv jomc baengh orn zuqc zoux njiec, yietc yiem guoqv buonc sic maaih domh a'leiz duqv Hội Liên hiệp Phụ nữ yiem Bàn Cái Xìa da'yietv zoux sic doix camv diuc sic. Jiex naaic mbaeqv zungv douc buonc leiz bun guoqv hội viên zoux nyanc zoux hopv, ceix liemh mô hình kinh tế beiv biouv longc, zoux duqv butv zoih yiem ganh deic-bung, tengx bun guoqv hội viên phát triển kinh tế huov mienh. Hội zungv nanv gorn guoqv chi hội cui bun hội viên aqc loqc thành làng daaih jaiv guangc buonc kouv yiem phát triển kinh tế huov mienh weic camv diuc sic, tengx faix yienc gong-bou hnoi, caangh laangh ứng dụng guoqv tiến bộ khoa học kỹ thuật bieqc zoux nyanc, guaiv yienc cơ cấu kinh tế nông nghiệp ganh hungh zoux benx hàng huoc, cui bun guoqv diuc sic zoux saeng-eix thương mại. Ga'hlen naaiv mbaeqv hội viên aengx koi zoux ceix liemh quỹ hội, quỹ zanv nyaanh zoux duqv benx biouv longc. Dongh naaic zuqc duqv ngân hàng chính sâu triều đình huyện paaiv bun nyaanh gorn 2,660 triệu nyaanh bun guoqv hội viên gaav daaih phát triển kinh tế huov mienh. Weic maaih chính sâu hnangv naaic duqv ba'lienh mangc taux borng tengx động viên duqv hingh, mbaeqv guoqv huov mienh yiem Bàn Cái Xìa zungv jaiv jomc yiem guoqv hnyangx jiex, jauv siou nyiemc hnangv dangv 70 taux 300 triệu nyaanh yietc hnyangx. Trong những năm qua thì xã Bản Cái đã có những cái chương trình hỗ trợ chị em phát triển kinh tế là như Yiem guoqv hnyangx jiex Bàn Cái Xìa mbaeqv zungv maaih guoqv leiz zingh borng tengx m'sieqv mienh daaih phát triển kinh tế hnangv leiz zingh 135 WB. Da'yietv mbaeqv lungh zaangc jauv ndorh touv buatc fu hormc doic zuangx guoqv-pih mbaeqv yiem caamx zipv ganh. Hội phụ nữ Xìa zungv gitv hormc jauv jienv trung tâm khuyến nông zungv maaih dự án daaih tengx bun m'sieqv mienh bouh hnangv guoqv buonc phát triển kinh tế jauv cui bun baeng dangc nyouz mienh. Naaiv dự án mbaeqv zungv maaih 3 hnyangx jauv ih zanc guoqv cán bộ khuyến nông dingh dorng borng tengx bun m'sieqv mienh nzuonx kỹ thuật zuangx guoqv-pih, sơ chế guoqv-pih, jauv siouv wuonv liouh siou guoqv-pih bun ganh nqaang hitv siou nzuonx. Dangh naaic mbaeqv tengx bun liepc benx guoqv-pih hữu cơ, jauv cui bun thương hiệu guoqv-pih Bàn Cái cuotv hei horngc lungh ndiev. Trong xã để hỗ trợ các chị em về kỹ thuật trồng quế. Đối với ngoài cái phát triển trồng cây quế thì nó cũng Xìa nyei Đệnh Hùng mbaeqv aengx cimv cuotv nyaanh gorn ganh nqaang hitv zuangx ndiangx. Ủy ban Yinh Minh Xìa zungv paaiv bun guoqv huov mienh ganh maaiz yaang nzuonx daaih zuangx. Ganh nqaang naaic mbaeqv nghiệm thu daaih borng tengx bun ba'lienh muoz-doic nzuonx zuangx jauv gorqv mangc. Doic Bàn Cái Xìa ih zanc ba'lienh buonc ndau muoz-doic ganh zuangx nzengc. Guoqv buonc zorng ba'lienh guoqv-pih naaiv zungv duqv zuangx maeng longc nzueic. Daav funx yiem camv taux 5 taux 7 hnyangx mbaeqv Bàn Cái Xìa jaiv duqv jomc, mv maaih haaix laanh mienh jomc aqv. Về trồng, sau đó là nghiệm thu để hỗ trợ cho bà con nhân dân về trồng và chăm sóc. Buonc cui bun phong trào phát triển kinh tế yiem hội phụ nữ yiem Bàn Cái Xìa nyei hội viên mv zeiz kungx tengx m'sieqv mienh guaiv yienc hiuv hnamv gaeqv zoux, mbaeqv aengx siouv wuonv duqv buonc gaeqv zoux yaauc bun guoqv hội viên yiem zoux nyanc zoux saeng-eix. Dongh naaic zungv gorngv buonc maaih domh a'leiz bieqc gong-sic jaiv ngorc jaiv jomc, jauv cui bun ceix liepc siang-naaiv zaangc yiem deic-bung. Muoz-doic cien hnamv, leiz zingh gorngv mienh waac m'daaih phát thanh truyền hình Lô Sengv taux naaiv mbaeqv liuz aqv. Mbuo nor taux zuangx muoz-doic liepc fiem mangc mbeix leiz zingh, henv buo muoz-doic bieqc gorngv leiz zingh nqaang nqaang. Cien hnamv taux zuangx muoz-doic.